Azul fell-awen, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen ar tvidyut-agi. Ass-agi nesɛa ismawen n yigrawen n yiɣersiwen, donc c'est le nom des groupes d'animaux. Amezwaru ɣef wayed ara nemmeslay, taqeḍɛit n wulli, un cheptel, taqeḍɛit n wulli. Micka ilin d izamaren, neqqar tajlibt neɣ aḥerrak n yizamaren. S tefransist yettɣimi un cheptel. Aqḍar n yezgaren, un troupeau, aqḍar n yezgaren. Micki ara nettmeslay ɣef widak n tkerza, neqqar tayuga n yezgaren n tkerza. Tayuga n yezgaren. Nesɛa awal-agi taqrayt n tɣeṭṭen, taqrayt n tɣeṭṭen. Micki ara ilin d iɣyal, neqqar aɛtar n uɣyal. Awal-agi yettwassen ara mliḥ. Taɛtart n uɣyal. Yella tazmiɣt n yilfan, une harde de sanglier. Tazmiɣt n yilfan. Nesɛa tarkeft n yeqjan neɣ n wuccanen. Tarkeft, une meute. Nesɛa lferg n yegḍaḍ, une volée neɣ une nuée d'oiseaux. Lferg n yegḍaḍ. Micki ara nettmeslay ɣef ẓẓerẓur, neqqar aḥayek n ẓẓerẓur. Aglaf n tzizwa neɣ perẓeẓen s tefransist, un essaim. Nesɛa daɣen tafurga n tweḍfin, une colonie de fourmis. Tafurga n tweḍfin. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt imi d-teslam i tvidyut-agi, fket-iyi-d wiyaḍ nniḍen ma yella tessnem. Tanemmirt.